Hello guys, welcome back to my channel. To aji ekta project loina ahi jaise. To moi la ama koi thakise ki tai heater lagi ase cooking karne. To induction to ekta banabo. Aji etu project loina ahi jaise. Etu induction banabole. To moi step by step apni khan ke hikabo. Kina banabo, ki kuribo lage na, ki ki lage, saman lagibo koise koile etu ki koile kabari na etu khan te pai jabo. Electronics saman la etu kachra phela la jaga te na etu dumping site nohoi, etu collect kura la manu khan to tate pai jabo. To apni khan bi banabo paribo, to easily banabo paribo. To start kuribo hoile bi moi khan ekta tel ahi na etu daba, tel la daba to etu lage. To etu kata time te safety precaution loi, because moi to already duita hat to kati loise, moi la duita hat. To hoi, to shuru kuro. To saman to etu lagibo, moi ekta ekta kurina dikhai dibo apni khan ke. To etu ekta heating coil, etu lagibo, etu ekta controller lagibo, etu to apni khan khushi para lobo paribo, hoilebi moi etu cholabole ase, etu high power la na. Aro etu lagibo wire na. Aro last but not the least, etu lagibo tina. Etu oil ahi na, moi already kati loise. Etu time te moi la hat bi katise, hoilebi eku nai etu to. Etu lagibo. Etu Fortune oil ahi na, Fortune la ase etu. To etu lagibo, etu best hobo na. Etia bana start hobo. To etu banabole etu first heating coil position kuribo lage. To etu moi etu ulta te rakhi ase, bitor te rakhibo etu coil tu moi. Apni khan bahar te bi rakhibo paribo, hoile bi bitor te safe ase na. To etu bahar te rakhibo, bitor te rakhibo. Aro apni khan la te drill bit ase koile cholabo paribo, chotu drill bit. Hoile moi la te nai. To moi etu pointed tip la etu loha chola ase. Etu kurina, etu para marking kuri dibo first. To etu toh DIY ase, to moi ta sob jugar kurina bana ase. To apni khan bi ena ena kurina banabo paribo. Nohoile apni khan full equipment thakile apni khan banabo paribo. To ena kurina marking kuri dibo. Marking kura piche te etu ekta chanda kuribo. To moi chanda phat phat kuri lobo. Apni la hisab te chanda kuribi. To chanda toh complete hoise. Etu khan bi dikhibo pari ase. Moi pasta chanda kurina ase, pasta jaga te. To apni khan, apni khan la coil hisab te chanda kuribi, position kurina. To etia etu bandibole etia copper wire na, etu type, etu olop mosta la na, etu lagibo. To etu piece, four piece, five piece na, strong thakile four five piece to hoi jabo. Etu para bandibo. Binding wire para bandile etu to nohobo. To etu copper wire para bandibi apni khan bi. To ena roll kurina chanda te gusai dina tight kuri dibo. To moi phat phat kuri lobo. To copper wire para bhal para bandi loise. To copper wire ase, to lasting bi lasting hobo. Apni khan bi try kuri sabi. To copper wire bhal ase. To etia ki kuribo koi ase koile, etia chanda banabo. Etu controller, LED aro line wiring karne na. To duita yate banabo, aro ekta niche te yate ekta banabo. To moi katina apni khan ke dikhai dibo. To guys, chanda to banai loise. Etu ekta chanda ase, etu wire karne gusabole na. Wire gusabole, etu, oh, sorry. Etu to LED ahibo. Aro yate etu heat controller ahibo. Sabi, etu chanda banai time te gloves bi sob phati jaise. To aro ekta koi dibo. Etu wiring to, etu to ground ase na. Etu, aro etu ekta, etu to positive ase. To positive to ekta phase ase. Moi dikhai dibo. Etu ekta phase na. Khali tai ase. Aro negative la toh olop confuse khabo, etu karne moi bhal para explain kuri dibo. Etu negative la ase na. To etu wire jai jai na etu ekta point banai ase. Aro etu point bana piche te moi etu ekta LED na etu positive la yate ani na rakhi dise. Aro etu piche te ekta negative, LED la negative toh join kurina yate ekta point banai dise aro ekta point ulai dise. To etu ena explain kura toh olop confuse khabo, to moi practically kina kuri etu dikhai dibo apni khan ke na. To first wire la wiring la kuribo na. To first ghusai dibo chanda para. Aste kuribo lage. Etu moi time lapse dikhai dibo apni khan ke. To time lapse on. Sob etu ahi jaise. To moi explain kuri dibo bhal para na. To etu ground to eni ena rakhi thakibi, ena na rakhi thakibi side te. Aro etu first etu kuri lobo. To etu ekta negative to yate jabo. Etu bahar la na, bahar la point te ena jabo. Ekta toh clear hoise na. To etia second toh etu bi rakhi thaki, etu controller na, moi apni ke koise na, apni khan ke. To etu point dali dibo ena na. Aro etu toh yate jabo, upor te na, bitor te, yate ena gusabo. Aro etu ekta LED para yate point rakhise na moi na, etu negative la, etu yate halibo ena. Aro etu kurina etu LED negative para ahi ase na ekta na, etu ulaise na ekta point, etu yate jabo, yate na, etu te ena jabo. To connection to dikhai dibo. Etu ground ase, ground to yate ena attach kuri dibo piche te na. Moi piche te yate attach kuri dibo. Aro etu positive phase to tai ekla thaka to, etu para tai ekla thaka to jai jai na yate regulator te jai ase, etu controller te na. Aro negative la toh etu para ahi na ekta toh first point te yate jai ase. Aro LED positive para la toh yate jai ase na. Positive, etu LED positive bi yate jai ase. Aro LED negative para ena ena kurina ula toh yate ekta yate jai ase. Etu negative para aha toh na. Aro ekta toh yate majo te jai ase. Etu bitor la coil te na. To connection toh simple ase. To etia moi fitting kurina test kuribo. To moi sob etu screw khan halina test kurina apni khan ke dikhai dibo. To guys, connection toh sob hoise. To regulator bi, controller bi hali dise na. Aro etu LED bi hali dise. Etu moi etu Fevikwik para na yate paste kuri dise na, aro connection toh sob ready hoise. To cholai na sabo. To kena cholabo koile, ena kurina, etia ena halibo na, ena halibo, aro etu na, ena kurile, yate light julise na, to ena kurina aste para gorom hobo.